Taman Satwa Jahri Saleh nang berada di kawasan Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara diwacanakan akan direvitalisasi ke lahan baru. Perencanaan pemindahan lahan baru Taman Satwa ini telah dibahas wan dievaluasi oleh Balai Konservasi Sumber Daya Alam, dikarenakan bila lahan Taman Satwa tersebut dinilai sudah kada representatif karena letaknya berada di tengah kawasan pemukiman penduduk. Taman Satwa Jahri Saleh nang berada di kawasan Jalan Jahri Saleh, Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin Utara, diwacanakan akan direvitalisasi ke lahan baru. Perencanaan pemindahan lahan baru Taman Satwa ini telah dibahas wan dievaluasi oleh Balai Konservasi Sumber Daya Alam, dikarenakan dinyatakan bila lahan Taman Satwa tersebut dinilai sudah kada representatif karena letaknya berada di tengah kawasan pemukiman penduduk. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Ketahanan Pangan, Pertanian, wan Perikanan Banjarmasin, Yuliansa Effendi, wayah takuni Prima TV baisukan Rabu, 17 April 2024. Menurut Yuliansa Effendi, alasan revitalisasi Taman Satwa Jahri Saleh Banjarmasin ke lahan baru ini, salah satunya supaya satwa kada merasa terganggu dengan suara atau limbah nang berasal dari satwa-satwa lainnya karena berada berdekatan dengan perkampungan warga. Yuliansa Effendi memadahakan adanya keterbatasan anggaran akibat pemangkasan anggaran di tahun 2024 ini pun membuat dinasnya kada bisa berbuat banyak untuk melakukan pembenahan Taman Satwa ini. Ini, Pak. Ya, jadi pada saat ini kan mungkin pada kondisi tahun ini keuangan Pemkab Banjarmasin lah sedikit ada masalah, sehingga itu berdampak juga ke kegiatan kita, terutama untuk pengadaan atau penambahan koleksi terhadap satwa yang ada di sana. Tetapi kami juga masih melihat ada antusiasme dari masyarakat untuk sebagai salah satu kunjungan hiburan lah. Nah, sedangkan dalam beberapa waktu yang lalu kita juga ada evaluasi dari BKSDA. Nah, makanya kita sudah konsultasikan dengan pimpinan bahwa kemungkinan ada revitalisasi ke tempat lain karena seperti yang dievaluasi oleh BKSDA, memang pertama lokasi KBM itu ada di tengah permukiman. Oke. Nah, sehingga menghasilkan suara ataupun limbah yang memang kegiatan dari sana. Nah, sedangkan luasannya pun tidak mencukupi secara teknis dari sebagai lembaga konservasi. Nah, itu yang menjadikan pertimbangan kita kenapa kita belum bisa secara maksimal, termasuk pengadaan terhadap satwa itu. Yuliansa Effendi memadahakan selawas ini untuk kunjungan warga ke Taman Satwa Jahri Saleh kada terlalu banyak, namun masih ada saban harinya.